Ашәымз аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәзыҳәан сара имҩаԥызгеит адырраҭара «Иҟоу иану» 60 ҭыжьымҭа инареиҳаны. Ҳара сасцәас иаҳҭан хыԥхьаӡара рацәала ауаа, ишәзеизаҳгон аинтернет аҿы азҿлымҳара зышәҭаша аинформациа. Аха иааит аамҭа ари аус сара саасҭагьы еиҳа иазҟазоу, аинтернет аҿы иҟоу иану еиҳагьы ибзианы издыруа аӡәы лнапы ианҵара. Уи иаанагоит, иахьарнахыс ари адырраҭара шәара шәзы имҩаԥылгалоит Сариа Цыкәтаниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәаӡом, иаарласны ишәыдызгалар сҭахуп ателехәаԥшратә проект ҿыц. Абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа. Уажәы Сариа ажәа лысҭоит. Иҭабуп идуӡӡаны, Арифа, бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳалагап нас. Аинтернет аҿы зегь злацәажәо теманы иҟалеит Атлантика иҟоу Багаматәи адгьылбжьахақәа рҿы иҟалаз иџьашьахәу аԥсабаратә цәырҵра. Багаматәи адгьылбжьахақәа рыкәша-мыкәша иҟоу Атлантикатәи океан убла хызкуа даара иԥшӡоу ҭыԥны иҟан. Аҭыԥантәи ауааԥсыра уи ӡсо ихын. Аԥшаҳәа аҟынтәи уаныԥшуаз, ԥшӡарамзар акагьы убомызт, аха уахык иалагӡаны уи аҭыԥ аҿы аокеан зынӡа иҟамызшәа иҭабеит. Уимоу, аҭыԥ зегьы алыки агәами рыла иҭәны иааҟалеит. Аспециалистцәа рыбжьара иҟоуп агәаанагарақәа. Ари зегь зыхҟьаз Америкаа рзы арҭ амчыбжьқәа икаамеҭханы иҟалаз аԥшатлакә бааԥс Ирма. Ажәакала, астихиа аокеан ықәнагеит. Багаматәи ауааԥсыра ихәмаршақәа ирҳәоит, ажәҩан аокеан ажәит ҳәа. Адунеи ауааԥсыра ргәы хыҭ-хыҭуа иацклаԥшуеит Ирма анаҩс дахьцәырҵуа ҳәа. Иазгәаҭатәуп Еиду Америкатәи Аштатқәа рҿы аԥшатлакә бааԥсқәа лассы-лассы ишыҟалало. Дара зегь хьӡык-хьӡык рырҭоит, еиҳаракгьы ирырҭо аҳәса рыхьӡқәа роуп. Урҭ рыбжьара иҟан Рита, Арлин, Мариа, Катрина уҳәа егьырҭгьы. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә капелла Москватәи амузыка аҩнаҿы иқәгылеит. Уи ашьҭахь Твер имҩаԥысуаз аконцерт иалахәын. Аԥсуа ҳәынҭқарратә капелла аԥҵан 1969 шықәсазы. Ҳкапелла Урыстәыла арықәгылара мҩаԥысуан апроект «Аԥсны-Урыстәыла акультуратә сезонқәа 2017» рҳәаақәа ирҭагӡаны. Ахортә капелла Москва апублика даара ибзианы ирыдыркылеит. Урҭ репертуар еиуеиԥшым аԥсуа, аурыс доуҳатә музыкеи, аҳәаанырцәтәи аклассикатә композиторцәа рырҿиамҭақәеи рыла ишьақәгылан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә капелла Урыстәылаа изныкымкәа ирбахьеит. Агәра ганы ҳаҟоуп аԥхьаҟагь ари ихьӡырҳәагоу аколлектив аҳәаанырцә имҩаԥысраны иҟоу еиуеиԥшым афестивальқәеи аконцертқәеи ишрылахәхо. Пицунда иаартын ахәбатәи жәларбжьаратәи ауарӷан хәылԥазқәа «Пицунда 2017» ҳәа хьӡыс измоу ауарӷан фестиваль. Афестиваль аартра шымҩаԥысуаз шәахәаԥш анаҩстәи ҳсиужет аҟны. Ауарӷан даараӡа ижәытәтәу амузыкатә инструментқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Раԥхьаӡа Грециа ицәырҵит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳәарада, ауарӷан хәылԥазқәа даара акрызҵазкуа роуп акультуратә хҭысқәа рыбжьара. Дара амузыкатә дунеи дырҭбаауеит, еиздырҳауеит амузыкатә хәаԥшыра. Афестиваль раԥхьаӡа Аԥсны имҩаԥысит Урыстәылатәи ауарӷанырҳәаҩ Леонид Ройзман иаԥшьгарала. Уи ашьҭахь уи иацылҵеит Марина Шамԥҳа. Аиашазы, Пицунда амузыкатә қалақь ҳәа азуҳәар ауеит. Афестиваль ахь иреиӷьу ауарӷанырҳәаҩцәа ирзыӡырҩырц иааит аҭыԥантәи ауаа реиԥш асасцәагь. Апрограммаҿы иҟан еиуеиԥшым амузыкатә стильқәа. Инаҵшьны иазгәаҳҭар ҳҭахуп афестиваль аҿы раԥхьаӡа инагӡан Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба ииҩыз Пицундатәи ауарӷан агимн. Агимн алыгӡеит Аԥсны жәлар рартист ауарӷанырҳәаҩ Марина Шамԥҳа. Афестиваль ахь ааԥхьара рыман Урыстәыла, Австриа, Германиа атәылақәа рҟынтә еицырдыруа ауарӷанырҳәаҩцәагь. Ипрофессионалтә ҟазара ааирԥшит иара убас Лука Гаделиа. Ҳәарада, есымша еиԥш, иқәгылара даара иџьашьахәны имҩаԥысит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолистка асопрано Кристина Ешԥҳа иналыгӡеит Гендель иопера аҟынтә «Клеопатра Лариа». Кристина ашәа лҳәон, Лука аорӷан аирҳәон, урҭ рықәгылара ахәаԥшцәа зегь гәахәарыла ирыдыркылеит. Амузыка ҽа дунеик ахь ҳагеит ҳәа азгәарҭон ахәаԥшцәа. Есышықәса афестиваль ахь иаауа амузыкантцәа рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Ара иааит еиуеиԥшым ҳәынҭқаррақәа рҿынтә амузыкантцәа, уи дара рмузыка ҳа ҳазыӡырҩуеит, аха ҳара ҳтәыла закәугьы ирбар ҳҭахуп, ирдырыр ҳҭахуп, ихнеиуа Аԥсны аӡбахә рҳәар ҳҭахуп. Апублика даара агәахәара рнаҭеит, иубартә иҟан афестиваль ахь иааз ахәаԥшцәа амузыкаҿы агьама бзиа шрымаз. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Адлертәи арена Формула 1 атрассаҿ имҩаԥысит аҩразы аспорт еиндаҭлара. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә уи иалахәыз рыбжьара иҟан Аԥсны аспорт ҳәа хьӡыс измоу, ҳара ҳҿы еиҿкаау аспорт клуб алахәылацәагьы. Аиԥхныҩлара мҩаԥысуан уахынла, убри азыҳәан иара хьӡыс иарҭеит Night Run. Англыз бызшәа аҟынтә еиҭоугозар, уи иаанагоит уахынлатәи аҩра. Аиндаҭлара шымҩаԥысуаз, алахәылацәа уаҟа ироуз аемоциақәа ртәы ҳзеиҭеиҳәоит Night Run иалахәыз, рыбжьара иҟаз Асҭамыр Мамедоглы. Бзиала шәаабеит, Асҭамыр. Абзиара жәбап. Асҭамыр, аклуб «Спорт Аԥсны» шәалаларатәы маҷк иаҳзеиҭашәҳәа. Уажәы ааигәа сҩыза аԥхьара сиҭеит, схы аласырхәырц ҳаҩит аҵакы аҭан ҳәа иҟаз акциа аҟны. Убысҟан сҩызцәеи сареи 100 километрак инареиҳаны амаланыҟәала ҳахысит, уи аамышьҭахь 3 километрак ҳаҩит. Убри аҽны сара исыӡбеит иаҳа лассы-лассы сҽазыҟасҵаларц ҳаԥхьа иааиуа забег аан 10 километрак сзыҩырц азыҳәан. Убри аҽныгьы схы ҭазгалеит иара аклуб «Аспорт Аԥсны». Шәара шәыспортсменума, мамзаргьы бзиабаҩык иаҳасабала шәхы алашәырхәуама арҭ аиндаҭларақәа? Сара макьана сыспортсменуп ҳәа исзыҳәаӡом, макьана бзиабаҩык иаҳасабалоуп схы шаласырхәуа. Нас наҟ-наҟ иалаҳбап, ҳҽазыҟаҳҵалар ҳаиӷьхозар акәхап. Шәача имҩаԥысуаз аиндаҭларақәа ртәы маҷк ҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахын. Шәача имҩаԥысуан абри амза рзыҳәан, уа иҟан 1000 инареиҳаны аспортсменцәа, Аԥснынтәи рхы аладырхәит иара ҳаклуб аҟынтәи 25-ҩык рҟынӡа ауаа, аҭыԥ бзиақәа аанызкылазгьы ыҟоуп, аҭыԥ бзиа ҳәа изысҳәо уи ауп, избанзар уа актәи аҩбатәи аҭыԥқәа аанызкылаз уи амастер спорта ҳаззырҳәо убарҭ роуп иаанызкылаз, ҳара ҳантәи иқәыз аклуб аҟынтәи 26 минуҭ, 24 минуҭ рыла инеиқәыз ыҟоуп, уи Борис Магакиан и Сергеи Гогәуа роуп. Уи даара ибзиоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар 1000-ҩык аспортсменцәа ахьыҟоу даара ицәгьоуп уи изы аҭыԥ аанкылара. Аицлабраҿы аиааира згаз ҳамҭас ирырҭоз? Сара иахьынӡаздыруа, уа иҟоуп ԥшь-категориак рыла ишоу, иара рышықәсала иаҵанакуа убыс ала игәарҭоит. Актәи аҭыԥ, иахьынӡаздыруа ала, 50 нызқь раанӡа ирырҭон ҳәа соуп, ну, аҩбатәи иаҳа имаҷны, ахԥатәи 15 нызқь ракәу убыс ирырҭон. Шаҟа километр ихааз шәдистанциа? Адистанциа иҟан 5,5 километра, уи аамҭас иаман сааҭк, сааҭк еиҳамзар акәын. Адистанциа мҩаԥысуан уахынлан, афонарикқәа ҳарҭон, афонарикқәа кны убыс уахынлан ҳаҩуан, даара интерес аҵан, избанзар арысҟаара ауаа рацәаны иахьыҩуа, абрысҟак ирацәаны ауаа ахьыҩуаз раԥхьаӡа акәны ҳхы алаҳархәит. Шәара хаҭала шаҟа рыла шәнеи? Сара хаҭала азадачас исымаӡамызт сыҽшьны, сыҽхжәаны, зегь раԥхьа сыҩны снеиндаз ҳәа. Сара снеит 38 минуҭ рыла. Шәаԥхьаҟа ас еиԥш иҟоу аиндаҭларақәа шәхы рыларшәырхәырц шәгәы иҭоума? Ҳәарада, ҳхы рылаҳархәуеит, саргьы иара аклуб аан иҟоу рызегьы рхы аладырхәуеит. Жьҭаара 14, 15 рзыҳәан Аԥсны имҩаԥысуеит аицлабрақәа, жьҭаара 14 рзыҳәан имҩаԥысуеит чемпионат Евразии по плаванию ҳәа захьӡу. Жьҭаара 15 рзыҳәан имҩаԥысуеит серия стартов «Титан». Уи иара аспорт иахьӡуп триатлон. Уа иҟоуп адистанциақәа ҩба, спринт и олимпийский ҳәа захьӡу. Адистанциа спринт аҟны аспортсмен дыӡсыроуп 750 метра, 20 километр амаланыҟәала дахысроуп, уи аамышьҭахь 5 километрак дыҩроуп. Убри зегьы ҩ-сааҭк рыла иҟаиҵароуп еиҳамкәа. Адистанциа олимпийски аҟны 1500 метра аспортсмен дыӡсыроуп. Уи нахыс 40 километр амаланыҟәала дахысроуп, нас 10 километрак дыҩроуп. Уи азыҳәан имоуп 4 сааҭк убри зегьы дахысырц рзыҳәан. Ҳара ҳаклуб аҟынтәигьы иҟоуп ирацәаны зхы алазырхәуа, зыҽҭазгалахьоу, иара аспринттә дистанциа аҟны, олимпиатә дистанциа аҟныгь. Сара схаҭала рызегь сырхысыр сҭахуп адистанциа спринт аҟны. Сгәы иаанагоит исылшоит ҳәа. Аиндаҭларақәа анымҩаԥысуа иҟоума аҿар рыбжьара ишиашоу ицо ефир ҟазҵо, уи ахәаԥшцәа идзырбо? Ҳәарада иҟоуп, ишԥаҟам. Ишгәасҭаз ала, зегь раҵкьыс бзиа избо ишиашоу ицо ефир аҟаҵара уи иара ҳаиҳабы Барцыц Борис иоуп. Нас егьыс аӡӷабцәагьы аҷкәынцәагьы Инстаграм ҳәа иҟоу убрахьгьы иҭаргалоит афотографиақәа, авидеоқәа, ҳахьыҟаз, шаҟа рыла ҳаҩыз, шаҟа рыла иааиз, шаҟаҩы ауаа ҳцаз, убри рызегьы афотографиақәа ҟаҵаны иҭаргалоит. Исымоу алшара схы иархәаны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иара абри аклуб «Аспорт Аԥсны» еиҿызкааз Барцыц Борис, насгьы ҳатренер ахада Евгени Павлов. Иҭабуп, Асҭамыр, ақәҿиарақәа узеиӷьаҳшьоит, абзиараз. Иҭабуп. Ааигәа аинтернет даҟьақәа рҿы азҿлымҳара аиуит еснагь иҿыцу ак ҳадызгало ашәаҳәаҩ Хьыбла Мықәԥҳа иҭылхыз аклип ҿыц. Иазгәаҭатәуп ари ашәа ажәақәа амузыкант лхаҭа ишылҩыз. «Уара уда сшәоит» ҳәа хьӡыс измоу амузыка авторцәас иамоуп Даур Аргәыни Денис Арухааи. Ари ашәа шәҭел ианышәҵар шәҭахызар, уи азы алшара шәымнаҭоит аинтернет аҿы асаит ҷыда. Аклипгьы уамак ала иԥшӡоуп, уи шәахәаԥшырц алшара шәаҳҭоит. Хьыбла Мықәԥҳа илыдаҳныҳәалоит апремиера. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи интернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа, шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу иану жәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыжьын. Абзиараз!